Es un buen momento. ¿Sabe que Benjamín necesita un gal? Es por eso que hoy te deseo muy feliz cumpleaños junto a tu familia. ¡Bro! Es un buen momento. Oye, Bubu, me han dicho que hay un cabezón que cumple años. ¿Tú lo conoces? Dicen que vive en Dinamarca. ¡Oh! Vive en Dinamarca y es cabezón. Oye, Bubu, ¿sabes quién te digo? Oye, tío Yogi, yo creo que se llama Benjamín y vive en Copenhague. ¡Mamá pulpa! ¡Es terrible vivir en Dinamarca con ese frío! ¡Imagínate el frío que hace! ¿Cómo haces para sobrevivir? Che, Tino, te presento a uno de los integrantes del equipo que está muy mal. Es Pablito Provera. ¿Qué le pasa a Pablito? ¡Está muy mal! Pablito se comió todas las papas fritas desde que se fue Benjamín. Y entonces, Tino, está muy mal. Entonces tenemos que ver qué pasa con el resto del grupo. El otro que está muy mal. ¿Quién? El otro que está muy mal es Laucha, casi mete la cabeza en el horno. Pero está muy mal ese pibe, está muy loco. Están todos muy mal los pesos desde que se fue Benjamín. Y habría que ver cómo queda el resto, ¿no sabes? Están todos en la cabeza. Habría que ver cómo están Chombo y Santi. Le mostramos a Benjamín, siguen como en la primaria. Sí, y mira nosotros el resto. Tanque, Rulo. ¿Quién más estaba ahí? No sé, está todo reventado. Gordos, feos, y con caries, y con olor, y Poli. Y Poli se come absolutamente todo. ¿Y vos sabés algo de Coco? De Coco dicen que se metió en una secta con gente muy rara. Entonces, ¿qué pasó? No sabe, pero lo único que hace es hablar por teléfono todo el día. Entonces está re loco también. Hola. Entonces te digo que los pepos se hicieron mierda. ¡Qué gracioso lo está viendo! Sí, pero están todos hechos mierda. Mira Pablito cómo se va y come papas fritas. Y como decía el coronel Juan Domingo Culón, eso es lo que te simboliza. ¿O tenés miedo, Clarín? ¡No tenés miedo, Clarín! ¿Qué te pasa, Perón? ¿Qué te pasa, Culón? ¡Feliz cumpleaños! Prepárate para volar, no escape del rey Selassie, alto en el monte y abajo en el mar, no hay escape de su majestad. Prepárate para volar, no escape del rey Selassie, alto en el monte y abajo en el mar, no hay escape de su majestad. Ya hace mucho estoy listo y hoy me decidí a empezar a ejecutar. Todo este tiempo yo lo perdí, pero ahora al final me decidí. Lugares donde iba, ya no vas más, cosas que hacías, no haces más. Comida que comías, no comes más. Estás bajo la guía de Selassie. Eso, prepárate para volar. No hay escape del rey Selassie. Alto en el monte y abajo en el mar. No hay escape de su majestad. Prepárate para volar. No hay escape del rey Selassie. Alto en el monte y abajo en el mar. No hay escape de su majestad. Vas a seguir, no muriendo luego, sin antes combatir. Son muchas las cosas que quería yo decir. Se rompió el tabú y no supiste reprimir. Sigo cantando el ritmo, cantando en la versión. Y aunque a vos te causa aberración, esta es mi profesión. Encontré mi vocación, descubrí mi dirección en lo alto del monte Zion. Prepárate para volar, no escape del rey Selassie. Alto en el monte y abajo en el mar, no hay escape de su majestad. Prepárate para volar, no escape del rey Selassie. Alto en el monte y abajo en el mar, no hay escape de su majestad. Ya hace mucho estoy listo y hoy me decidí a empezar a ejecutar. Todo este tiempo yo lo perdí, pero ahora al final me decidí. Lugares donde iba, ya no vas más. Cosas que hacías, no haces más. Comida que comías, no comes más. Estás bajo la guía de Selassie. Prepárate para volar, no hay escape del rey Selassie. Alto en el monte y abajo en el mar, no hay escape de su majestad. Prepárate para volar, no hay escape del rey Selassie. Alto en el monte y abajo en el mar, no hay escape de su majestad. Vas a seguir, no muriendo luego, sin antes combatir. Son muchas las cosas que quería yo decir. Se rompió el tabú y no supiste reprimir. Sigo cantando el ritmo, cantando en la versión. Y aunque a vos te causa aberración, esta es mi profesión. Encontré mi vocación, descubrí mi dirección en lo alto del monte Zion. Prepárate para volar, no hay escape del rey Selassie. Alto en el monte y abajo en el mar, no hay escape de su majestad. Prepárate para volar, no hay escape del rey Selassie. Alto en el monte y abajo en el mar, no hay escape de su majestad. Light up your chalice, come make we burn until
in a Buckingham Palace. Give me some paper, give me some whistle. Come make me chase for all those vampires. Light up the split, light up the chalice. Come make me run away.